Azul fell-awen. Abrid-agi awen-id-rnuɣ taɣect n waytma Angliya, amek i s-iqqar, Nemnem. Bac ad tt-id-txedmem, bon, ssiɣ régler agiṭar-agi de telle façon bac ad zmireɣ ad t-id-tebɛeɣ. Donc xedmeɣ-as un réglage de mes tons plus bas, c'est-à-dire l'accordage standard ad d-iffeɣ dagi. Xedmet aḍad-nwen ɣef la case-agi, taccordem normalement. Kagi normalement ad tizmirem ad t-id-tebɛem. Après, daɣen i tt-ccna diɣen, c'est les mêmes notes, rikuna cherche capo daɣen ɣef la deuxième case-agi, war yarba ad teffeɣ encore plus facile. Toujours, ad tizmirem ad t-id-tebɛem, en même temps ma ad tekkatem. Donc voilà, c'est une chanson qui est assez facile à jouer. Donc ad tt-id-tebɛeɣ, après ad as-d-ɛawdeɣ. Ad s-id-ɛawdeɣ i partie-agi. Voilà. Voilà, ad s-nkemmel. Bad yuɣal ɛla refrain amezwaru. Pardon, hein. Aql-i ttnadiɣ en même temps yid-wen, donc normalement ilaq-agi. Ur tteffeɣ ara mliḥ dagi. Wali abad dagi tteffeɣ mliḥ. Bon, c'est pas grave. Donc, ok. Mi wala ma k-ixuṣṣ xiḍ-agi bad ixuṣṣ la réglage. Pas du tout, ala refrain n zgelli. Sinon, lukan nexdem akka pwar dagi, war mi ad tt-id-qelbeɣ dagi, tetteffeɣ-d amek akken cwiya akka. Lukan nexdem akka pwar dagi, ad teffeɣ plus ou moins. C'est toujours les mêmes notes, mais tiyita n rrica ad teffeɣ un peu différent. Yerna ad teffeɣ teshel. Donc voilà, c'est exactement les mêmes notes. Acu au lieu ad txeddem ad tekkatem akka iḍudan-agi mbeɛden, ad teffɣen miqraben, iwari Rebbi, c'est plus facile ad tessexdamem les deux notes-agi n dagi wala ar dagina. Voilà, teffeɣ-d plus facile. Nekk ur ẓriɣ ara ma dagi tt-id-teqleb neɣ ar dagi. Miqrabent. Je sais pas, franchement, je sais pas. Après, ur ẓriɣ ara est-ce que yessexdam la quarte note, la guitare-agi ur tesɛi ara quarte note, mais les deux tteffɣent ttemcabint cwiya. Voilà, donc je l'ai un peu bâclé taɣect-agi-nni. Je suis désolé, mais bon, l'essentiel, twalam les différentes notes anda llant. Voilà, après c'est à vous de continuer. Saḥitu.